Woi, duduk lu. Hah? Duduk. Apa yang baru saja kalian lihat bukan sekedar bercanda, itu adalah perundungan. Pasti kalian ngeliat teman kalian itu diejek, didorong, bahkan dikucilin di sekolah. Kadang orang-orang nganggap itu cuma bercanda, tapi dari situ bisa meninggalkan luka yang sangat dalam. Kembali lagi dengan aku Natasha. Hari ini aku bakal ngajak kalian semua ngobrol-ngobrol santai tentang perundungan atau bullying. Kenapa itu berbahaya sih? Dan dampaknya apa aja sih? Lalu apa yang harus kita lakukan? Sebelum kita masuk ke ngobrol-ngobrol santai nih, kemarin aku nemu satu artikel tentang perundungan yang terjadi di Depok. Jadi terdapat seorang siswi SD kelas 6 yang dibully oleh murid SMP. Dia bahkan dipukul, dijambak, hingga diinjak sampai terluka parah. Mirisnya lagi, aksi tersebut direkam dan ditertawai oleh si pembuli. Biar imut, di kamera pasti ada. Korban dikenal sebagai seorang yang pendiam dan seorang anak yatim. Bahkan korban tinggal bersama neneknya. Bayangin, dia gak bisa ngelawan dan harus memendam semua rasa sakit itu sendirian. Nah, dalam perundungan ini juga memberi dampak yang sangat serius. Bahkan korban bisa merasa takut, kehilangan percaya diri, gelisah, stres, bahkan menarik diri dari lingkungan sekitar. Lalu, apa yang bisa kita lakukan sih? Yang pertama, saat kita menjadi korban, jangan cuma diem aja, tapi ceritakan kepada guru, orang tua, maupun teman yang kamu percayai. Kedua, saat kamu menyaksikan bully, kamu jangan diam aja atau justru kamu ikut-ikutan ngebully. Tapi, kita segera menghentikan aksi bully tersebut. Yang ketiga, saat kamu menjadi seorang pembuli atau kamu bahkan yang ngelakuin, kamu segera berhenti karena itu bisa merusak masa depan kalian. Jadi mulai sekarang, mari sama-sama berani bilang stop bullying, karena setiap anak berhak merasa aman, dihargai, dan bahagia. Tidak perlu banyak orang untuk menghentikan bully. Cukup satu orang yang peduli sudah bisa membuat perbedaan yang besar.